Iris. See oli tõeliselt imeilus. Kuidas sul endale tundub, kas on kergem laulda oma, et kodus ise minna muusika sisse või on seda lihtsam teha siis, kui on publik ümber? Kas publik aitas sind täna palju? Jah, publik aitab alati. See suhtes, et kui sa ikka laulad, siis on parem, kui sa laulad kellegile, mitte nagu oma, et see ei ole see sama tunne. Et publik kindlasti aitab. Äge publik olete! Teeme suur aplausi, Iris Vesik! See oli väga tubli, aitäh sinna!